triska mängusõbrad, siin on Stotter ning täna on mul siin kalendris 29. Ning nagu te mäletate, kui ma siin detsembri alguses lisasin video, kus ma kuulutasin välja Minecrafti Premium Plusi, siis nüüd on siis see aeg, et 26. Läks see nimekiri lukku ning siin ma näitan teile, vot siin on kõik see nimekiri. Siin on juba taad suvalises järjekorras 124 osalejat on mul. Ning mis ma siis teen, võtan siin random generatori ning hakkame siis loosima. Ning mõtlen kohe ära, et tulevad ka lisaloosid. Tänu sellele, et mulle üks tore fänn andis Key, World of Tanks, siis starter packi, siis loosin selle välja. Siis minul endal on ära anda veel Elanoir ja Spec Ops The Line. Oot, Steamis. Nii siis, aga kes siis on võitnud Minecraft Premiumi? Kes see on? Trummipõrin palun, tuututututut. Ei, see ei ole trummi peri. Number 103. Ja number 103 on Gun Danger Cast. Palju on sulle Danger Cast? Sa oled võitnud Minecraft Premiumi. Nii siis, aga kes siis võidab World of Tanksi starter packi? 21. Nii. Keiser HD. Palju õnne see ka sulle. Kes võiti selle noiri? 101. Breach Builders. Palju õnne sulle. Ning kes võitis Spec Ops The Line? 104. Nii siis. Super Dudes. Palju õnne sulle. Ma võtan teie kõigiga sellest YouTube sõhendust ning kedasti siis vaadake oma postkasti. Teistele ma soovin, et te peati norutaks, kindlasti tuleb ka teil võimalus midagi võita, kindlasti võidate. Aga olge te kõik mõnusad.